family members, etu video to HM ke kiman jun pra modot kurise, nurse doctor pra jai kena subscriber viewers khan apni khan ke thanks dia la video ase. Hi family members, aji bi Wellness Life Update channel pra welcome kuri ase. Moi apni khan ke thanks dibole bishi mon jai kena ena thaki ase. Aji tu moi ekdam free time eneka pahan nimite apni khan la agi te Isor ke prarthana kurina rukha nisna ji eneka bhal din bhal homoi pabole parise. First of all, starting pra last tak moi eneka koi dibo moi la journey. Moi video ekta eneka apni khan la agi te thalishe, date 1 of May. Etu time te etu ki video thalishe koile to bhai HM koi kena ekta tai bimar ekdam serious eneka thakishe. Moi YouTube khulina aha aji tak ekta bi bhal kam kurina dekhai dia nai viewers khan ke, subscriber khan ke. Aya sukut pra sai kena aro manu ase to muribole dibole mon nai. Etu karne moi HM to bishi serious ase. Family members apni khan kiman jun pra puisa 1 toka pra jai kena kiman pare eneka modot kuri dibi. Tai nimite charity kuri dibi. Apni khan mission kam kuribole mon jai kena jaga napai na thakile tai nimite 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi sorom nokuribi koi kena video eneka banaise. Aro specially Awang Borman ke bi bishi thanks di ase. Taratari tai bi HM to hoile hospital loi jabo koi kena gari hire kuri na rakhi na tai ke matise. Awang to hoile achanak taratari aina eneka Awang Borman pra bi tai video thalishe. Aro tai la family members khan aro subscribers khan kiman jun pra di kena ase, apni khan ke bi bishi thanks eneka di ase. To kuntu la sumo pai etu hisab te moi khan Mokokchung te eneka loi jaise. One night, one day eneka rakhise. Rakha tu hoile tai tu bishi serious eneka aro hoi jaise. Aro doctor pra tu sida sidi koise, tai laga bimar tu hoile lungs te bi pani jama hoi kena ase. Etu karne tai lungs te bi effect ase. Aro tai ke kidney bi biya hoi jaise ena koise. To moi doctor ke, "Sir, tai la ghor manu bi nai. Aro moi through YouTube te pra eneka tai ke loi kena aise. Morom pra tai muri jabole hoile to bosti te hi loi jabo, upai nai. Bosti te muribole dibi. Aro apni khan paribo koile to morom pra bhal kuri dibi. Moi through YouTube pra tai ke loi na aise," koa time te doctor pra ekta kotha bi koise aro. Tai ke dawai tu moi khan Mokokchung te ki ase, tai ke sob dise. Aro etu pra opor facilities nai. Aro Mokokchung la bitor te tu tai laga bimar ke sabole doctor tu nai. Enaka eman tak koise. Etu karne bishi thanks doctor apni ke bi. Aro tate la sister khan kiman bhal kotha kuri na aro moi ke mon dangor kuribole kotha kurise, apni khan ke bi ekdam thanks ena di ase. Mohan bosti te loi jabole gari khan sob ready kuri na, tai tu already murise etia tu koi kena thaka time te nurse khan aro tate la staff khan aro tate doctor pra apni khan tai bosti te loi jabo koile tu moi khan release bi nokuribo, yate hi muribole dibi. Eman tak tai khan pra koise, etu tu hoile bhal karne biya ke nohoi kena. Moi bahar te olai na prarthana kurise, "Isor, moi bhal kam kuribole nimite anise ho, morai dibole nohoi na. Etia tai bosti te loi jaise koile tu tai la life tu jabole ase." Moi bi eneka bhabna kurise. "Apni pra ekta rasta khuli dibi," koi kena Isor ke prarthana kura nisna. Prarthana kuri di kena eneka staff khan thaka, nurse khan osor te eneka pongchise ICU te. "Sister, kina kuribo? Moi tu through YouTube pra eneka hi ana laga ase. Aro puisa suisa bi weak ase o. Aro tai la ghor manu bi kun bi nai o," koa time te tai khan 1 toka bi nolobo puisa bi. Mokokchung la Civil Hospital te. "Apni pra para tak bhal hospital te loi jabi," koa time te Isor pra answer kura tu etu ase to, koi kena moi mon dangor kuri na moi la hat te thaka puisa pra ambulance ke di kena eneka jaise. Aro ambulance driver pra bi kom nokuribo neki koi kena bishi mon dukh pra tai 19,000 dibi koa tu mohan mon dukh kuri na eneka ja tu hoile, "Apni ke discount kuri dia ase, bhal kam kura tu moi bi dikhise," koi kena tai pra bi 17,000 hi eneka loise. Etu tu private thakise, bishi lobole thaka ase. Civil Hospital Mokokchung la staff khan aro doctor khan ke bi bishi thanks dia ase. Au khan pra Isor jane koa tu moi hosa bi proof kuri lise, apni khan pra Isor jana aro apni khan laga morom, apni khan laga modot tu moi bishi pai kena ekdam khushi pra. Aro secondly, to tate pra jai na to mohan Kohima koina ekta hospital thakise. Aro moi to Kohima te to first time thakise. Kohima hospital to loi jabo koina moikhan to tate ambulance ke koina ja to. Moi to Kohima to hoile private ase, koa pra ek din te 1 lakhs olabo. Etu to moi naparibo. Tate to kinaka khusibo na koina moi la mon te ekdam prarthana kurina khusise. Khusa time te to hoile tate la hospital te kam kura manu khan pra to ICU te to hoile available nai, seat nai koina tai khan pra para tak to amni khan Naga hospital te jabi, enaka phutaise. Etu karne, aiya, Isor pra rasta khula to. Naga hospital te jai na pongsa sasat doctor khan pra bi bishi modot kurise. Aru ekta, namely koi dibo, Masino koina ekta doctor thakise. 2000 rupees enaka dise. Aru ekdam modot kura to, aru through YouTube pra aha pra ekta doctor Wangba koina ekta ase, tai pra bi moi ke bishi mon dangor hobole la kotha. Kile koile to moi ghor manu tate nai. Etu nimite tai ekdam mon dangor hobole laga. Eku nohobo, mon dangor kuribi. Enaka koi kena. Kile koile to tai la ghor manu nai, moi pra ana pra. Tai bi ekdam moi ke enaka support kurise. Aru financial te, aru kotha te, aru sob te tai pra enaka modot kurise. Aru tai ke bi bishi thanks. Amni la journey, amni duijon la journey te bi Isor pra hi enaka age te jabole nimite rasta bhal khulibi koina moi hodai amni duijon nimite bi prarthana te ena rakhi dibo. Aru subscriber khan moi laga kiman ase, Kohima te moi tate thaka dikhi kena envelope loi kena aha manu khan, aru moi ke kotha pra eneka etia koa nisna mon dangor kuri dibole aha khan, aru moi rati din moi tok pa ke moi logote eki logote buibo koi kena aha sathi khan, sob manu ke thanks di ase. Amni khan ke eku korai dibole nai, hoile bi Isor pra amni khan ke bless kuribo. Aru tate ICU te moi 9 days eneka thakise. Date 3 pra jai kena date 12 tak. Boa time te ICU te thaka khan pra bi, sister khan, aru nurse khan, doctor khan, extra amni khan modot kura dikhi kena moi bishi khushi pai ase. Dawai sawai likhi na dile bi poisa na thaka pra nopungji na ani de, nohile to kiba kibi tai ke use kurila saman nopungji na ani de, amni khan pra moi ke poisa na thaka dikhi kena, aru moi tok pa dikhi kena, amni khan pra extra thaka loi kena modot kura moi eta bi yad ase. Hoile bi Isor pra amni khan laga family te aru amni laga journey te Isor pra bless kuribo de. Moi pra dibole eku nai. Moi to khali thank you koa hi ase. Hoile bi moi pra thank you koa to amni khan ke blessing dangor pabo. Aru tai tu hoile achanak te eman jor te HM tu recover hoi jaise. Ekdam moi kandi na, hoile bi bahar te olai na kandibo na pari na, mon bitor te kandi na, thank you God. Nurse doctor bhal log pabi de, aro HM ke, tai laga khun mangso ke mila dawai log pabi de koa to, amni ba answer kuri dise koi kena Isor ke bi thanks di na moi eneka rukhi, rukhi kena dialysis kuri kuri kena recover hoa dikhi kena ekdam khushi pai kena, aya Mokokchung para bosti te loi jaise koile to tai laga eta memory tak bi likhi dina thakibo thakise. Hoile bi Isor morom para aro Mokokchung te thaka Civil Hospital la staff khan ke bi Isor para hearing dise niki, moi ke bhal rasta dekhabole nimite. Aro moi ke bi bhal kam kuribole nimite Isor para rasta dekhaise niki koina bhabna kurina, eta tak bi Isor ke thank you koi ase. Aro moi apni la age te galti kuri thaki Isor hoile bi maaf kuribi. Aro pap kam kuri thaki hoile bi maaf kuribi. Apni para tu moi ke use kuribole thaka, moi hi ulta rasta jai ase niki, hoile bi maaf kuri dibi Isor. Tai HM tu hoile dialysis kurai ase, hoile bi kidney laga tu tai ke Isor para healing kurise koile tu, aro tai ke mila dawai log paise koile tu, dialysis kuri kuri na bi nukura hoi jai na aro bhal hoi jai koise, kunba la tu recover hoi jai. Etu tu Isor laga hath te ase. Bishi manu para tate patient rakhi na thaka khan tak bi moi ke puisa para modot kurise ho. Eke nisna bimar rakhi na bi moi ke sai kena modot kurise ho. Dukh thaka jani kena. Nijor bi patient loi na aise. Aro nijor la patient tu muribo na bachibo na jani. Hoile bi moi ke, HM ke sai kena, aro moi ke sai kena morom kurise ho, modot kurise ho. Etu tu moi para nohoi de. Isor ase sob tu. Moi khan sob bi first te Isor ke huti na jaise koile tu napara eku nai. Etu nimite apni khan para bi ekjon ekjon bhal homoi bhal din log pabole nimite prarthana te ena rukhibo. Aro ekdam thanks dibole la kotha koi koi na bishi lamba hobo etu video, hoile bi arji nokuribi. Moi apni khan para modot dia, apni khan para morom kura, Etu khan sob bhabna kuri na, rukhibo napari na, apni khan ke eneka video share kuri dia ase. Aro kiman jun YouTube te eneka puisa 1 toka ba chai na, kiman jun ba dise. Apni khan naam buribole naparibo. Aro thank you kowa toh moi komti hoise. Hoile bi apni khan dia khan manu ke nohoi na, Isor ke dise koina bhabna kuri lobi. Tai laga life toh moi khan milai na bachai dibo kowa nisna. Etia tai bhal hua ase. Tai nijor khabole pari ase. Aro tai nijor berabole pari ase. Eneka thaka nohoi. Etu pra moi bi bhal hoi jaise koi kena, etia toh moi mon dangor kuri na, aro bishi deri yate bohi jaile toh bosti laga kam nohoile dusra kam toh kun kuribo koi kena moi tate manu khan ke eneka rakhi di na moi toh bosti te eneka ghurai na ase. Etu pra moi la journey te bi eku diktar nohoi kena moi bhal pra eneka bosti pungjibole para ke Isor ke thanks dia ase. Aro etia kowa nisna doctor khan kiman jun pra, nurse khan kiman jun pra, Mokokchung aro Kohima laga khan kiman jun pra eneka extra morom kurise, modot kurise, puisa de pra. Aro kiman jun subscriber, viewers khan aro moi ke tate ahi kena pani gorom lobole mon chaile ghor osor te ase, yate lobi. Aro kiba kibi lagile yate ahi na kuribi koi kena moi ke bishi manu pra eneka mon dangor kuri laga kotha kurise. Apni khan sob ke thank you. Aro God bless you. Apni khan sob ke Isor pra hi modot kuribo. Aro moi toh eku dibole nai. Etu apni khan ke etu koi dibole nimite Isor ke hodai apni khan nimite yad kuri na prarthana te eneka lobo de koi kena aji etu koi dia ase. Aro tai laga kineka tai laga journey kina thakise, etu one by one eneka dekhai na ending kuribo de koi na eman tak koi dia ase. Aro etia etu sai na khatam kuri dibi. Thanks for watching everyone. Aro etia kowa nisna sob manu karne bi hodai prarthana te eneka yad kuri dibo koi na janai dia ase. Bye. Ejim. Ejim. Yongu maya. Eja. Kab ko. Tei gumba bula mai. Eja. Mai de na.